Бийимеге де ярай. Арасында барабан къакъма да ярай. Гьа, шолай тойгъа бир веселье. Чайкъалып, чайкъалып, саякъчыгъа бийиме, бар эркеклер бар, харсула. О гьарам зат, категорически ярамай. То, что сен, мен этеген зат. Есть, ярайгъа ярамай. Муна шо топ зат бар. Гьа, шо Грозныйгъа къарайбыз, сиз де къарай халкъ да телевизоргъа. Бир де эпсиз гючлю динге къуллукъ эте, гёресиз. Эпсиз яхшы эте, бу эте де. Сразу переходить эте искусство затгъа да, спортгъа затгъа да. Шо шариат гьисапда ярамай ери бар шо. Почему? Шариатда, например, если гьарам буса, о, например, гьарам тюгюл, искусство айтаман, вот, искусство. Музыка согъа зат эте, ары-бери. Если музыка буса, ярамай. Бакъ, сокъма согъа шо. Шолар база эте, эбир ёкъ сёз. Это шариатский государство сейчас, да. Есть то, что сен, мен этеген зат. Есть ярайгъа ярамайгъан зат бар. Мен эршисин айтмайман, эршини айтмайман. Тюгюл, ярамай, ярамай. Ярай нечикдир? Ярай той учун, къызгъа отдельно, эркек гиши отдельно, бийимеге де ярай. Арасында барабан къакъма да ярай. Гьа, шолай тойгъа бир веселье, тек отдельно болма герек. А бизде нечик? Ортагъа чыгъып, чайкъалып, чайкъалып, саякъчыгъа бийиме, бар эркеклер бар, харсула. О гьарам зат, категорически ярамайгъан зат. А отдельно, например, биз гёрмейбиз, араплар йимик биз йыбанып да болмайбыз биз, алып къарасанг. Бизин тойлар да йыбав тюгюл, гьа, гювлюк бизде вообще, бизде де тюгюл. Дикость. Ну, гьаракъыны ичме айтмайман, гьаракъы. Шо бизин юртда болгъан бары да терс. Шоларда къысгъаякълы бармы? Бизин билеген зат. Къыргъа чыгъа буса полностью, ябылалар да бар полностью. Но основной шулай юрюй, кёбюсю юрюй. Гьатта юрюмейгенлер, но юрюйгенлер кёбюсю, шулай узун затлар деген. Къыргъа чыгъа. Шолар той боламы, къысгъаякълы отдельно салон бере. Валлагь, биздегилер чиремей кюйде чирелер. Шарала ерде алтынлары да болажакъ, толуп алтын да болажакъ уьстю. Яни, чиренме де чирене, гийинме де гийине, бийиме де бийий оьзлени арасына, тиллерин ургъужа да эте олар, ургъужа да. Яни, эркеклери тек олар оьзю тагъалар, мен бармы сени бийиген, мен мавлит охуп деп алай эте. Мавлит, ана затны шолай олар да гелип, имамлар ваза берип, никагь къыйгъанда уьягьлюсю нечик болма герек, эркек, къатын гиши нечик болма герек, Къуранлар охуп, шолай дуалар этип, шолай бите шолар да. И бизде кюй оьзю де, о да адетинем сери, мен оьзюм болгъанман. Бир кружка чай да гелтире, чай, татли зат да бере, мороженое зат да, шолай. И где-то бир 50, 60 адам, 100 адам шонда боламса, бир сагьатны ичинде бите шо. Гьали айып этмей, алгъасап айтмаса, заманы вакътиси бола. Мен гёрген эдим телевизорда. Мен не айтаман? Башлап бир дагъы къайтарып айтаман. Бир де эпсиз гючлю. Гьар гюню ваза эте, яхшы охугъанлар айта. Сен мени билесен. Даже сени таныйгъан бир яш да бизге къаршы болгъан шонда. Бир баргъанда Грозныйгъа ваза этген яш, межитде. Имамы. Имам. Айтаман да, юрю гёресе, приятный эте. Сонг муна гьали шо стадионну ачды, шолар къарагъансыздыр шо неме, телевизорда. Стадионну ачды. Шо ачгъанда 35 минг адам бар деп айтады шонда. Шонда бар затдан, неме, не деп айтайым, гьали къысгъа-къысгъа этип айтайым. Бир башлап чыкъды народная артистка России и Чечни. Бир де эпсиз бек берекетли явлукъну байлап, шо нече де эрив опуракъ да гийген. Шо сарынлар этди под музыкой. Шо мен мунча иш де билмеймен, Алавдин биле. Шо Аллагьны эсгерип айтады, дагъы токътамай, Аллагь, Аллагь деп айтады. Шо назмуну шо айтады, шо. Ну, тек под музыкой айтады. Ну, оркестрни гёрсетмей, ну, бары да. Бары да битген заманда, бары да шо, гьали шо концерт битген заманда, гиччи сабийлер просто алай къарамас эсе, алай эрив гийген опуракъгъа дуа этди шолар. Къолларын амин, амин. Шо Мавлая сагъа айтып, бир эрив этип айта шо Мавлая сагъа. Тек музыка барды. Аргъан музыка, не затдыр, гёрюнюп ёкъ эди. Теп къагъа деп айта, теп, барабан деп айта, теп. Барабан ярай. Вот шо, шо мен сорарман, бисмиллагь, болду. Барабан булан назмулар айтма да ярай. Гьа, шолай, шолай айта барабан. Зикирни де гёрсете шолар. Ильяс. Эпсиз яхшы. Муна уллулар айтып эшитгенбиз. Топ ойнама ярамай. Футбол. Топ, гьа, футбол. Неге десе, о Гьусейинни башын алгъан заманда топ этип ойнамай. Шо саялы, ёкъса не саялы? О учун тюгюл, о топ, например, масала, сиз магъа айтдырмажакъсыз, гьалалмы, гьараммы, бармы? Потому что, например, о, как спорт болуп геле. Как неме, как, ну, адамлар спорт болуп геле. Гьали чабагъан йимик бир неме. Онда болма герекми тек не затдыр? Масала, топ ойнажакъ на выигрыш. Акъча там гьали бола чы, именно бизде юрюле гьали, ну, дюньяда юрюле именно, акъча неме этип бар. О ярамай. Боксгъа, например, мен болмайман айтып, ярай деп бар, мен къоркъаман айтма. Борьба — это сюннет, юзмек — это сюннет, чапмакъ — это сюннет. Вот. Футболда шо тек булай гийине алар. Тобукъларына тюшмеге герек, булай гьарам. Тобукъгъа тюшюп, яни, гийген затлары. Шолай затда, шо спорт учун деп айтып боламан, ярай деп. Шолай затлар бар. Этсе, бирев де нетмекде. Гьали, например, эгер сакъ къарама герек, сакъ къарама герек, воре оьзюгюзню уьйретмегиз. Не затгъа? Бу зат гьалал деп, бу зат гьарам деп айтма. Неге Къуранда айта Аллагьу Таала: «Аузу биллагьи минаш шайтанир ражим. Ва ла тасифу алсинатукум гьаза гьалалун ва гьаза гьарамун, тафтаруна алаллагьил казиба, ва ман яфтари алаллагьил казиба фалагьу азабун алим. Матаъул гьаятид дунья ва фил ахирати лагьум азабун алим», — деп шо кюйде бир аят бар. Не маънасы? Воре айтмагъыз дей, оьзюгюз тиллеригизни уьйретмегиз дей, бу зат гьалал, бу зат гьарам деп айтып. Сиз Аллагьгъа дей, билмей экенче, Аллагь гьалал этген затны гьарам деп айтажакъсыз дей. Гьарам этген затгъа да гьалал деп айтып къояжакъсыз дей. Сиз бу дюньяда боласыз дей оьзюгюзню айтып юрютмеге дей. Битчик дей бу сизин дюнья. Амма ахыратда Аллагьу Таала сизге уллу азаплар этежек дей сизге. Эгер мен бара чыгъып бир зат гьалал десем, мен этген боламан. Аллагьны атындан сёйлеген боламан мен. Значит, Аллагь ярата деген боламан. Бу зат гьалал десем яда гьарам десем, шо да шо кюйде. Ону учун нече де сен гьали айтасан, музыка. Музыка, например, бириси айтажакъ гьарам деп категорически. Бириси айтажакъ гьалал деп категорически. Потому что бир ерде охугъан, брошюрка охугъан, бир зат охугъан. Астагъфируллагь, сен Аллагьны атындан сёйлейсен. Музыка гьалал яда гьарам. Сен гир онда, гьадислеге къарасанг, гьадислер даиф, осал гьадислер. Гьарам деп айтагъан. Къыямат гюн ювукъ бола туруп, мени умметимден адамлар чыкъажакъ, музыка гьалал деп айтажакъ, ички гьалал деп айтажакъ. Но это гьадис, осал гьадис. Но биз всё равно алабыз аны. Но къычырмайбыз. Аны эгер прямой, сагьигь, потому что гьалал я гьарам деп айтагъан затда только гючлю гьадислерде алына. Осал гьадислер гьалал, гьарамгъа гирмей. Осал гьадислер, ону бир, просто мен англатыв учун. Осал гьадислер гьалал, гьарамгъа гирмей. Ону учун бир-бир учёныйлар айта, если музыкадан дей, йырдан оьзюнен адамны гьакъылы гьаггив болмай буса, адам Аллагьны унутмай буса, юрегине яман затлар эсине гелмей буса, о ярай. Не то что гьарам тюгюл дей. Да, но и гьалал да айтмайсан. Но гьарам тюгюл. Ёлгъа йибере. Вот. Потому что о къоркъа айтма. А если адамны гьаггив эте буса, если адамны булай юрегине бир мечталар гелтирип, дюньяны сюйдюрюп, къызланы сюйдюрюп, яда ичкини сюйдюрюп, ону сюйдюрюп, бола чы гьали, кёбюсю, кёбюсю о гьалда олай. О заман категорически гьарам. Гьа, олай затлар бар. Ону учун нече сакъ айланма герек. Но самый лучший, инг де яхшысы, тайып къалса. Я гьалал да этме, я гьарам да этме, тек этме о зат. Зачем? Сен о къой, эте бер. Намаз болгъан. Бу ярамай, Саудовская Аравия оьзю футбольный командасы боюнча. Бары да ойнай шолар, гире шолар. Не, бизге Саудовская Аравия пример тюгюл. Бу вообще, это вообще араб пачалыкълар бар чы. Абсолютно пачалыкъгъа къарап, гьалал-гьарам юрюлмей бизде. Потому что Саудовская Аравия — это пачалыкъ, который подчиняется и Израилю, и Америке. Битти къалды, на колени тура шону алдында. Бизге тюгюл олар пример. Ону учун о телевизорларда озокъда алай, ондан гёрсетсе, араплагъа ярай, бизге ярай деп юрюй чи. Бара гьажгъа, араплар ойланамы, сигарет тарта. Бу да гелгенде сигарет тартып башлай, араплар тарта. Намаз.